L'amour rend consistance à l'espace et au temps. Il est un continuum par lequel la conscience est durée créatrice. Il n'est plus question d'un temps qui fuirait ou qui ne passerait pas. Le temps enfin est. Il est l'amour. Le poète s'était contenté d'imaginer le geste du dévoilement. Or, il restait en deçà. Fécondé par l'amour, il se trouve maintenant au-delà. La gravitation est une propriété de l'espace. Elle est l'espace. Elle est l'amour. La matière est spirituelle dans l'amour. La conscience amoureuse agit sur elle et modifie ses contours. Elle qui ne parle jamais fort, elle qui traverse l'embellie, elle qui traverse l'éclaircie, elle qui répond de la lumière et gouverne la rosée. Dans la cuvette de ses mains, l'eau reste et chante. Elle qui se déplace avec une nuée de papillons de nuit, elle qui ne dérange pas les fleurs, qui ne dérange pas les étoiles quand elle se balade à travers les prairies mouvantes de l'espace. Elle qui soulève la pierre et la repose doucement. Elle qui n'a rien à envier aux flamboyants et aux élégants paradisiers. Elle qui ferait rougir un caillou. Elle qui ferait soupirer un mur. Elle qui ferait reverdir une souche. Son regard se pose avec douceur sur toute chose, et les choses le lui rendent bien. Entourée de lierres, de lilas, de trembles, elle marche bien droit. Un cœur bleu lui sert de gouvernail, et l'étoile du berger brille encore plus fort. Quand elle passe, annonçant la débâcle, les beaux jours, les aurores boréales, elle volubilie dans le couchant. Elle, soleil levant. Elle, grève tremblante de la mer, rêve tremblant de la mer. Elle, vertige de la beauté, de la simplicité. Elle, qui ne parle pas très fort, qui n'a pas besoin de parler fort. Elle, musique. Elle, neige de printemps. Tandis que sur le port, les bagages s'amoncellent. Pour quel départ et quelle délivrance? C'est elle qui est dans la tête des pauvres émigrants, ceux qui tremblent et ont peur de quitter la terre ferme, ceux qui agitent leurs mouchoirs blancs. Son regard crée les mondes, son regard de béryl et de lithium. Son regard crée tout le mouvement, le grand mouvement des astres en délire. Son regard annonce les pluies sur les frondaisons que les sécheresses émondèrent. Son regard ranime les graines qui ont dormi longtemps dans les déserts. Elle, qui ne parle pas très fort, elle communique avec tout son être, l'amour qui ne se crie pas sur les toits. 2. La fleur qui apparaît. À l'angle des rues, l'ange et la sensualité. Quand se blesse un enfant, celui qui déraille. Aurore des yeux qui emplissent le futur. Elle est très belle. Tu répètes son nom à voix haute. Tu dessines son visage. Le sable fin coule quand se blesse un enfant. Rouge de honte, doux derviche, tourniquet de l'amour. 3. Alors là, il y a un titre, c'est La plus belle fleur. Celle qui croît en moi, symétrique. Celle qui accélère mon amour, asymptote. Celle qui disparaît alternativement, rythmique. Celle qu'on ne saisira pas, qui brûle d'un feu non commun et règne sur un paysage de forêt équatoriale. Ligne de partage, ligne de crête, vertige, que tu fixes maladroitement avec des mots aveugles. 4. Persienne du corps,
clairière ajourée du cœur, la nuit fleurie d'asphodèles, où je pénètre sans bruit, sans heurts, lentement, tendrement, et reste, parmi les hautes herbes, les polis pieds, les lointains vestiges d'un âge d'or, dans la musique profonde, l'imaille du songe, grève de lumière, où je fais souche, où je m'ennuie magnifiquement. 5. La lame de fond de sa beauté recouvre la grève, fin pétillement d'écume de son rire. Je suis prise au filet de sa sensualité, je suis un dauphin qui se débat. Éclat de soleil au sommet de la vague, son sourire. Mouvement ascensionnel, vers quoi? Énergie de la houle, rythme régulier des vagues, avant, arrière, le plaisir. Coquillage dénudé, délivré. Bout de bois poli, la douceur. Les galets ronds, chauds, le soleil. Un vent léger dans les cheveux. Caresse, frisson, fièvre. Rêve ultramarin d'un horizon sans limite. Son corps allongé sur la ligne, ses courbes, ses liens dénoués, des algues sur les jambes, des herbes sèches sur le front. La voilà. Je suis un radeau qui flotte et dérive sur la mer de sa sensibilité. Je ne sais pas où je vais, mais j'y vais. Elle sait, elle me dira. Sa voix passe entre les roseaux et apaise l'espace des étangs, endort les barques. Sa voix coule comme du sable sur ma joue. Voix de dunes et de ruines, murmure de prière, lumière. Je suis comme un enfant. Je suis aussi un homme entre ses bras. Je suis désespérément vivant. 6. Le vent dans ses cheveux, qui sont un ordre mouvant, réseau de liens de lumière, polit ses perles, quelque chose tremble à la limite du visible, à la surface de l'été, entre ses rêves. C'est une mer, une moire, une pensée, chair vivante. 7. Nue et impudique, une grive sur le sexe, une fleur pourpre, humide, quelque chose de bleu à la surface du corps, neige de braise qui aimante. Quand elle dort, cheveux en cascade, lèvres entr'ouvertes, paumes tournées vers le ciel, je la regarde et je pense au désert. Je suis seul au bord de ses pensées, comme un chien sur la grève. 8. Tu es plus que réel, éployé devant moi, à portée de poèmes, livré à ma main. Je me consume en ta pensée, dans une auréole, je t'emmène au large. Et ceux qui disent que mes mots ne te touchent pas, je les laisse parler. Ils ne savent pas que mes mains ont le verre de tes yeux. 9. Bonheur d'écrire, quand l'écriture se fait moins laborieuse, qu'elle coule de source, quand toute distance est abolie entre les idées et les mots. État amoureux, quand toute distance est abolie entre soi et le monde.